Ho un brutto presentimento vedendo le mucche qua. Ci sono ancora le bestie qua. Poche, ma ci sono. Adesso vediamo se riesco a passare. In teoria sì. Vedo aperto qua. Femo cusita. Schivando le merde, magari. Ah, ma che bela rampa qua. C'è del tecnico in salita qua. Ho mangiato un moscerino. Che schifo. Porca putana, che tecnica. pasare da qua. Rifugio La Cornetta, cioè il rifugio più brutto d'Italia.